Ai mi ta sigui ku e vlog. E vlog aki lo bai live riba. Amigos! Kon bai kon bai amigos? Sè! Ke a pasa? Kea mi amiga kea mi amigos. Kiko mas bo por papia? E kos aki ta hole, e ta hole ègt, e ta hole aputiar. Bon bon mi ta ta na mi kas, ma asta lanta e djabièrnè ei ku mi no ta ta sinti mi bon. Ma bai kana hode tòg n'e mòl ei pa mi a mi pega. Mi por a ni bisa mi mama, pasobra ora mi a bisa mi mama, mi mama di drechi, bo ta kana hode hopi p'esei. Dia mas i aña mi haña e boxje aki di Lovelies by Lulu. Mi ta e koki asina cute. Un amiga cual ta Angelica Jacobs a manda un TikTok den cual un hende su air fryer a bula, a ontplof, amiga. Dus si bo ta un hende cu bai mira den mi video of bo me a tuma e initiatief di pone foil den bo air fryer pa spaar tempo, bo tin cu stop. Bo por sigui tambe, pero ora bo kas bula no bin bisa ta ami of ku ta den mi videonan pa mira. Ba mira si, pero mi a bisa bo ora ki tambe pa bo stop, ok? Thank you, Benny. Thank you. Hey amiga, conta y bon bini back na un video na Papiamento riba mi channel. Aweta Djaluna, djamars, djarason, djaweps. Awe ta djaweps. Sí, mi tin ku bisa tur e dianan trae otro pa mi sa ta kua dia mi ke men. Entre e dianan despues djaluna te ku e dia promé ku djabièrnè, mi ta brua nan den otro. Dus mi tin ku bisa nan trae otro pa mi sa ta kua e ta na papiamentu. Ok? Anyways, awe ta djaluna, djaluna, djamars, djarason, djaweps. Djaweps. Ok? Mi ta lubida hopi e laatste dianan aki. Awe ta djaweps, donderdag. Ok? Anto m'a lanta awe, mi di, bo sa kiko? Laga mi dis stof af e parti ariba, riba mi kama ei, pasobra koe ta kolekta stof, mane ei, mane, mane ta pa loko, pa loko, souiso ta pa loko ta kolekta stof, pero e ta kolekta stof muchu muchu lihe, anto mi ta kere dor di e kolo pretu e ta ègt val op ku tin stof riba e kos. Dus m'a kuminsá ke koe, despues mane rak un tiki. Den un cleaning mood, ma mira un kos, bo sa kon, bo sa kon ora ora bo kuminsá ku un kos, bo ta keda piki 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 piki, awe asina sosodé. Asina sosodé, pero mi a pone mi kamber na un pareu. Weekend, Benny a primintí ku e ta bai hisa e kama, stofzuig boy dje kama, pasobra mi ta kere esei ta hopi necessary. Nos tin basta rato kaba di biba den e kas aki, mi ke sa fe tempu ku nos ta biba den e kas aki, nos ta hasi koe manera tres bia, ku lènte so asina nos ta hasi. Dus awor aki ta birando tempu pa stofzuig boy dje kama, pero esei ta pa e, pasobra e tambe tin ku yuda den e kaki ta loke ta, bo komo. Dus ieder geval, esei ta loke mi a hasi awe. Mi hinta bene drecha un breakfast masha dushi mes, m'a kome, anto awor aki mi ta kere ta birando ora pa mi bai gym. Mi a kuminsá e dia aki un tiki lat, pero mi tin ta nada, mi ta bai vlog tòg awe, mi ta. Mi tabata hopi excited pa firma un video na papiamento. Tempo ta hopi kortico, mi tin asina tanto koe hasi, anto plus mi ta tin mane un depje e lasto dianan aki. Awa ke ta bai hopi mas miyon, pero siman pasa, mira aki yo. Fe dia horkan Eunice ku su boyfriend Franklin a pasa ota storm, pero pa mi e koi ta horkan, e koi ta ta storm, ma storm ta cute. E koi, e ko ku Eunice ku su boyfriend Franklin ey a pasa hasi, mi no ta haña e kos si ta storm mas. E koi no por. Wòrdu kategorisá komo un storm. E kos ta ta kon loki un horkan. E kosnan ku bo mira ku e storm ei òf e horkan ei a hasi, mira aki amiga. Siman pasá djabièrnè mi a bai mall. M'a bai mall pasobra mi ta tin ku bai kumpra un regalito pa mi eha Nova. Pasobra Nova si ai djaluna ku a pasa. Anto mi di mi ta bai kumpra e regalo djadumingu mi ta bai hiba e regalo pa Nova. Mira aki bai kumpra e regalo keda pega na mall. Keda pega na mall anto m'a bai Zara pa mira dos pak masha leuk mes ku mi ke wak nan pa mi bai Kòrsou kuné. Anto awor aki mi tin spijt ku mi no a kumpra nan mesora pasobra awor aki mi tin ku bai te mall atrobe pa kumpra nan pero mi no sa ku mi ta bai alkansa awe anto mi no ta bai gaña bo lowkey mi a keda komo un tiki skremen di e bai benti mall ei pasobra mi a bai mall keda pega na mall mi ta para na mall pensando manera ta kon karaho mi ta bai yega mi kas bek bo komprende kon karaho anto mi a sali asta trempan kuator kaba of mitar di sinku mitar di sinku kaba mi ta bai ku e bus pa bin kas. Sin por yega cas, gewoon nan a dicidi cu nan ta para tur bus, nan ta para tur trein, last minute. Anyways, despues mañana mi ta busca un taxi pa mi bin cas, gewoon mi ta tin cu paga cuarenta euro pa mi yega mi cas back. Ora mi ta den e taxi tambe, taxi su telefon ta ring manera ta hotline, amiga. Hotline. Pasobra tur hende mester e taxi, ta tin un shon a bel, e dia ta para na borchi e ku su buggy, e mester un taxi, e homber di kuné sorry, awor aki e wachttijd ta un ora ku kuarenta minuut. Un ora ku kuarenta minuut. Ey mira aki. Anyways, pero mi no ta nada, e kuarenta euro ey. Whatever, mi a yega mi kas, mi ta sano i salvo. Pasobra parando na e mall mi di wak kon hende ta kana hode no. Bon bon mi ta ta na mi kas. Ma asta lanta e djabierne ei ku mi no ta ta sinti mi bon. Ma bai kana hode tòg na e mall ei pa mi a mi pega. Mi por a ni bisa mi mama pasobra ora mi a bisa mi mama, mi mama di drechi bo ta kana hode hopi p'esei. Mi ta mane wow, ègt wow. Ora bo bisa bo mama un kos anto ku nan a tabu. Ketu bo tin un keda tambe tuma e golpi numa pasobra na ta bo di kana hodi. Pero ya. Ieder geval mi ta bai prueba di beperk e palabra malunan si pasobra mi mama no gusta. E ta bisa mi semper no e koi si bo tin ku stop. Mi ta e ta nechi. Ta importante hende ku mucha ta wak ya. Mi ta comprende pero ey mucha mi ta papia palabra malu yu mira aki yu. Anyways duna e video aki un thumbs up, subscribe to my channel anto mra mi ta bai cambia paña pa mi bai gym drecha mi cabey pasobra con anke cu ta den mi schuur mi ta bai ta mi propiedad pero bo sa toch tin bia bo topa un buurvrouw un buurman anto bo ta keda mego cu gremlin bo sa con no mi no por no por laga nos ban Ok amiga esaki ta e workout setje pa awe. E ta un color berde, pistacho, anto e ta e material aki, ki liñanan aki riba dje. Pa ami bisti un workout setje leuk asina aki i dis hala mi kabei na un ta duna mi hopi mas motivatie pa mi kuminsá i kompletá e workout. Dus si bo tambe ta struggle pa hasi bo workoutnan, fix bo mes un setje. Como sa naya mi body ma ba un tiki shonan konta konta so kon mi fupa of mi sa como ta yama e koki e e parti aki e ta birando hopi mas menos and I love mi ta echt obsessed dus nos ta sigui workout pa nos shine ora nos bai Kòrsou si bo ta ta struggle ku bo workouts nan. Dal bo secha amiga, hala bo cabey na un, anto asina bo ta mustra tambe mane mi ke haci e workout instead of mi tin cu haci e workout. Bo sa con? Aunke cu nos tin cu haci e workout after all, pero you get the point. Mi mester haci e cos leuk pa bo mes. Amiga yo m'a kaba ku e workout. Mi ta sinti mi bon si. M'a verwacht ku mi ta mas kansa pero mi ta sinti mi bon. Mi ta papia na telefòn ku mi mama tambe. Anto awor aki mi ta kere mi ta bai dal un baño i drecha pa awe. Mi ta kere mi ta bai pafó mas pasobra awaseru a kuminsá kai hasi laf. Anto mi no ta gaña bo amiga, ma echt haña skremen for di dia ku mi a keda pegá na mall. Mi haña echt skremen, mi no ke bai sali keda pegá, aunke ku un ta baloko ta ta nan ta stop di kore bus ke konai pero mi haña echt skremen yu. Ora wera bira stinki no, te koki ta pone tambe no ku laatste temponan aki ta mane un tiki mas slow ku e uploadnan. Pasobra ora wer ta mal asina ami no ta haña gana di hasi nada, bo sa. Mi ta haña gana di subi mi kama drumi no lanta zomer, bo sa. Echt, hopi fada, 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 fada mes ta ku e wer aki. Bo ta kere ta mart ta bai nos ta bai drenta ainda, awaseru ta kai hasi laf, awor aki ta tin asta manera hagel. Wak nei wak mi por mustra bo. Wak aki. Hagel, hagel a kabi kai awoi. Echt fada so, fada. Anyway, mi ta kere mi ta bai um, dal un baño y drecha pa e dia di awe. Pone un tiki make-up, saca un par di potret. Pasobra mi Instagram ta birando wek. Anto mester tene e Insta game up. Bo como ne, dus mi ta bai purba di get ready for the day pa saca sikiera do, do tre potret. Anto despues mi ta kere mi ta bai drecha koe come. Dor ku mi a come basta un bon breakfast awe meinta mi no tin ègt honger, honger? Mi no tin ègt hamber awor aki o ku mi a kaba di hasi e workout. Dus mi ta bai dal un baño, mi kier a bai drecha moro awe nochi. Anto mi ta tin tur e kosnan den kas, mi ta trae ku spek i keseinan. No ku nèt awe ku mi ke trae e moro. Benny aña ta bon ku awe mente e ta bai pompa ke spek. Awe mente e breakfast ta bon tu komi, no ta hasi ku e mal agradesi, absolutamente ku no. Pero nèt awe ku mi a bisa mi ta drecha e moro, el a bai pompa ke spek. Dus mi ta spera ku tin genoeg spek. Señor mi di un bai sikiera e supermarket banda di kas aki, anto ègt mi no ker a sali kas mas. Pasobra fada, fada. Mi ta spera ku e awe sera ki stòp. Anyways, laga nos ban baña drecha pa e dia di awe. Ok amiga, mi a caba di baña, mi a crema mi curpa, body ta soft, feels good. Um, mi ta kere mi ta wara cu mi perfume te ora cu mi ta bisti paña. Pero como cu mi a usa e crema di esaki, mi di por ta mi mi usa e colonia tambe. Dus, esey tambe ta yuda tambe pa bo colonia hole hopi mas tanto. Si bo usa e crema, anto usa e perfume hunto cune, mira aki, e ta echt amplify e scent. Bo sa con? Mi ta kere ayuda, mi usa un tiki feo aki. Pero por ta ta leuk tambe pa mi share ku bosan mi lastu additions nan to mi collection. Pasobra mi ke sa e lastu vlog ku mi a firma na filma na papiamentu. Mi no ta tin e colornan aki ainda. Mi kier sa mi a mustra nan si den diferente vlog na ingles. Pero bo sa kon? Laat mi duna bo mi recommendations nan, e lastu additions nan to mi collection. Ok, dus manera mi a bisa bo kaba, tin chance ku bo a mira nan kaba den un otro vlog, pero mi ta bai share nan ku bo tòg. Esaki ta Tom Ford Metallic. Esaki mi a haña di Benny komo un pre-birthday gift. Gewoon ora luna kuminsá el a kumpr'é pa mi, e di ku mi esaki ta bo early birthday gift. E èkte birthday gift pa ami plus e ta e trip ku nos ta bai Kòrsou. Mi di esaki nobo, Le Interdit di Givenchy, e kos aki no. Amiga, e kos aki ta hole putiks. Bo sa kon? E ta hole ègt, e ta hole aputiar. Na, den forma positivo so, nada ku negativo. Forma positivo, aputiar. Si bo ta sinti bo mane, bo sa kon awenochi ta aputiar? Esaki, amiga. Givenchy Le Interdit. Mi tin e Intense tambe di esaki. Esaki ami ku mi mama kumpr'é, pero mi a bai eigenlijk pa kumpra esaki. Ora ku mi a bai kumpr'é, mi mama di ku mi, no, esaki ta ole hopi mami yon, Jenny. E ta ole bon bèrdat, pero esaki a keda den mi kabes. Anto mi ta kontentu ku mi a kumpr'é finally. Los di esei, mi tin esaki den mi kolekshon awor aki. Esaki mi ta kere ta e original di Good Girl. Gewoon e normale Carolina Herrera. Good Girl. Mi tin gewoon e 30 mililiter, pasobra mi tin asina tantu kos pa usa ku mi no ta kere manera mi tin mester di ègt un bòter grandi. Bo sa kon? Mi tin e Very Good Girl tambe di dje, tambe ta hopi dushi, total diferente. Esaki ta un femme fatale, anto esaki ta bad bitch. Bad bitch energy, pero solamente in a good way, of course. Semper on a good way, you know? Ki mas mi tin nobo? Esei mi a kumpra nan dos huntu. Anto esaki ta e lasto kos tambe mi kier sa ku ta nobo. Esaki ta Valentino. Es un kolor peach. Valentino Donna. Esaki tambe ta hopi hopi dushi. Mi a regala mi sa mi mes esaki pa mi birthday. Esaki ta ta gewoon un birthday gift pa mi mes di mi mes. Ok? Awendia si bo ke un kos, sali bai kumpra un kos pa bo mes. No warda pa nun hende tin ku duna bo nada pasobra bo ta keda warda amiga, bo ta keda warda. Pero in ieder geval, masha ten ama bira asina. Mi ta haña un kos di regalo si, di mi mama, di mi frei, pero si mi ke un kos, mi ta sali bai kuma mi kos. Ok? Mi ta keda ku gana di nada? Absolutamente ku no. Anyways, ban drecha e kara aki. Boso konosin ku upgrade e gremlin look. No, mi pasa e gremlin at all. Gremlin could never. Nan lo wish pa nan ta look asina aki, ok? Never ugly, never. Mi ta kere mi ke hasi mane un kos un tiki apart awe, mane un euphoria look or something. Nos lo wak, mi ta wak mi ta come up with, ok? Pero ban, ban den otro un kamer ban hasi make-up. Ok amiga, mi ta den mi werkkamer. Mi a purba hasi un kos leuk, un tiki aesthetic pa bosan. Ando mi tin un Red Bull. Yes, yes, mi sa. Mi a kaba di workout pa mi tiene mi stomago fruminga. Pero mi tin mester di un tiki energy, ok? Anto, no, mi no ta bay gaña tampoco. Mi tin un, un little addiction ku Red Bull. E no ta bon pa mi at all. No mi sa ku mi tin ku stop. Pero mi no ta bebe dos mas pa dia, mi ta bebe un pa dia. Tin bia si dos, pero ta e studienan ku mi a hasi ei a pone ku mi ta bebe tantu Red Bull asina ku mi a keda ku verslaving te dia di awe. Pasobra kon? Pasobra e workload ku bo ta haña bo kuné ora bo ta hasi e studienan ei, no amiga, ta kon ta hasi survive sin nada, ta kon? Ey, mira aki, mi ta bai kuminsá hasi mi make-up. Mi ta bai hasi algu gewoon un tiki simpel awe, pero por ta mi sa aina ke mi ke hasi pa mi make-up, pa ta eerlijk. Di un banda mi ke hasi manera un kos un tiki va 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 vum, pero di un banda tambe mi ke tambe keep e kos simpel awaseru tambe a stoi kai. Dus por ta mi por kore bai supermarket lieri, anto si mi bai hasi un kos yen stenchi ku ko, a ta mo na supermarket ku bo tur na stenchi ku ko. Ta kobe nan pensa manera ta kiko ta pasando ku e mevrouw aki. Pasobra kon mi mata bisa tur bia, bo ta keda manera hende loko, pero ta great, pero at the same time manera e wak kaminda mi ta biba aki, no ku ami ta wòri ku hende hoor, pasobra mi ta bisa hasi mi kos gewoon si mi tin ku hasi, pero tin bia ta bon pa bo tene e ko bescheiden. Mi sa, mi ta wak ki sort di dia ta bai ta awe, lo mi tira algun clip aki i aya pa bo, anto share ku bo, share ku bo kon el a keda uiteindelijk. Mi tin ku pluk e eyebrows nan aki tambe, awe ta un bon dia pa mi hasi e kos, bo sa. Por ta mi ta bai hasi esei tambe awor aki. Tin ku hasi lashes. Ok amiga, make-up ta kla. Mas si wanneer un koko pa di stenchi ku go go go. Dis pe potretnan. Ora mi kaba ku e potretnan mi ta kita kon aki pa mi bai supermarket pasobra e nan ta bai keda wak mi wanneer girl what the fuck. Mi ta kere mi ta bai hasi un ponytail awe. Cause why not? Look cute, you know? Dus awor ta tempo tambe pa laba kabei atrobe. Mi ta cansa di laba kabei, pero awor ki e aña aki mi a tuma e voornemen cu mi ta bai take better care di mi kabei. No hal'é na un so, pero mi stima un ponytail, mi stima mi peluca, dus rato rato mi ta dal nan. Pero henter siman caba mi ta ta gewoon bezig ta wear mi mes kabei. Anto por ta awenochi. Ey na mi sta e gaña, mañana muchas ke mi ta laba e cabey aki. Leo mai, mi ta laba nada awe nochi. Anyways, laga no nos ban hasi e ponytail. amiga, m'a kaba ku mi make-up i mi kabei. Mi tin e kabei den un ponytail. It's cute or whatever. M'a gusta kon el a keda. Pero ta lat tambe kaba. Awor aki tin 20 pa 4, 20 pa 5. Ora a bai asina lié, ta p'esei mi no gusta lanta lat, bo sa? Mi gusta kuminsá mi dia 8 or, 7 or, asina ya mi tin mas tantu na mi dia. Pero mi no ta bai reclama over di algo mi no por cambia mas pasobra mi mester a lanta mas trempan awe bo comprende. Mi ta bai bisti mi paña. Laatste ey mi a kuma par di cos leuk na Zara si. Na e mustra bo. Mi tin dos cos nobo, dos tres cos nobo. Ay. Mester laba e bachi aki. P'esei ta e motibu ku e ta kologá aki nan, pero laga mi mustra bo. Mi tin e topje aki. E ta un vest, pero at the same time e ta un e ta manera un crop top vest. Bo por ser'é, bo por bisti habrí. Mi ta kere por ta mi ta bisti e awe. Pasobra mi a bisti e, ta ki dia mi a bisti e koki yu? Ayera òf so? Ta ayera òf ta antayera? Mi ta kòrda den siman mi a bisti el, pero mi no a saka niun potrèt. Kuné. Dus mi kier a bistiele. Mi tin esaki tambe. E ta un bodysuit na un koló basta leuk, oraño. Tambe ta leuk. Pero dor ku masi mi wowo na lila, mi no sa manera ki kos ta bai ta un look. Esaki ta ègt un kos, ègt un kos Jennifer. Mi tin, mi tin um, par di Converse bèrdè. Mi gusta e kètsnan aki. Anto mi di, ke kos aki? Oh my God, that is so cute together. Dus ta esei ta e reden ku mi a kumpra esaki. Pero no ta nada special sino ta gewoon un blusa cu strepi. Anyways, ki mi bisti? Bisti e co oraño y mi ta keda mane yen colo, boshi colo. All these colors, e ta algo echt nobo pa mi, bo sa? Pero mi ta kere mi ta bay bisti esaki. This would be cute. Si, mi ta bisti e coki. Laat mi cambia, I'll be back. Ok amiga, esaki ta e outje. E jeans, e top, ma e koki a keda asina leuk. E no ta echt mi style, pero mi di ya. Anto plus e prent di baka, como ku mi tetenan ta grandi, mi di hmm. Mi no sa sigur ke cosa ki ta echt un top pa ami, pero mi ta contento ku mi a kumpr'é. Kumpra algo diferente for di mi comfort zone. Anto e kolornan ta neutral, dus it should be okay. Pero asina ki el a keda. I love it. Pone Ben ta yama mi. Benny? Yo. Hey schat. Ben je bezig? Ja, ik was aan het filmen, maar... Je hebt geen werk vandaag? Geen werk? Mhm. Ik ben vrij, toch? Ben je vrij? Ja. Ik ben vandaag en morgen vrij, hè? Ja, dat komt. Nee, nee, nee. Het zijn die uren nog van, van vorig jaar. En Christian had ze dan alvast ingepland voor mij. Ah, oké. Ja. Heb je mijn berichten gezien? Nee. Let me go see. Kan je kipvleugels weghalen, dan maak ik uh, bruine bonen soep. Oh, oké. Is goed. Mi a bisa e telefon. Ah, laga mi dis bisti mene pa di renchi orea ku kos. Mi ta bisti awe. Bosa mi tin par di kos echt. E kos aki ta asina bunita mi tin ku share ku bosa. Laga mi mustra bosa yu. Mira aki. Dia mas sin aña mi haña e boxje aki di Lovelies by Lulu. Mi ta e koki asina cute. Mi ta purba wara mas tantu joyas posibel di dje den e boxje. Pero no ta tur kos ku mi tin ta pas den dje. Pero echt super cute. Mi ta wara sowieso tur mi renchinan ku mi ta bisti tur dia. Mi ta wara nan den e koki. Anto, ki mi ta bisti? Por ta mi ta bisti, mi ta bisti mi kadena nobo di dje. Esaki ta e kadena. E tin un pieda di citrin na dje. Hopi cute. Ey, bunita swa. Cute. That is so freaking cute. Dan mi tin e armband aki tambe, tambe mi ta bisti awaki. Mi tin dos eigenlijk ku e pieda aki, ku amethyst. Na mi wak. Mi ta ken mi ta aprovecha tra do TikTok tambe como ku mi ta bisti pasobra no ta koe tur ora, bo sa kon? Ah, Benny di ku mi ora e yega kas e ta bai kushina bruine bonen. Dus, nos ta di suerte awe. Nos no mester kushiná. Dus un kos si ku mi por hasi p'e sikiera ta laba e tayonan. Ya ora ke ku bin kas entu mi para laba tayo tambe. Pero wak kon bunita. Di esaki, anto mi di esaki tambe. Anyways, ey nos ta full den trend awe. E make-up lila, e joyasnan lila. Si, mi ta bai bisti esakinan mi ta kere. Mi tin e piedanan, esakinan tambe di djele. Mi tin esaki tambe di un otro brand. Tambe ku ta un amethyst crystal. Pero kua mi ta bisti dilanti? Bisti esun di Lulu dilanti? Mi kende mi ta hasi esaki. Esaki ta di Sincerely Valentine. Eigenlijk awor aki mi falta un kadena ke piedra di amethyst tambe. Te kere esei na mi mes ta bai kumpra nan si kachi bo sa. Es e kolo ei anto ku un rose quartz. Mi tin ku wak e tin nan ainda. Hip his ta cute. Oh yes, wak aki kon cute. Oh, hopi cute. I love it. Ei, esta dushi ku mi no tin ku kushiná awe. Oh, love it. No mi ta bisti esaki tambe, e kadena di agradecido. Awe ta torna Lovelies by Lulu ma keda mi amiga. E mi ke echt hasi un ko leuk pa e muchiki bo sa. Mi tin un asina un aprecio p'e. Mi ke ègt bes un ko leuk p'e. Mi no sa ainda kiko. Anyway, mi ta kere mi tin ku komuniká esei tampoko den e video aki, pasobra ora e ta sa di mi plan. Mi ta gusta support mi hendenan di mi isla, pasobra kuando mi ta asina trots riba tur e hende yòngnan ku tin ku ta traha kosnan bunita di nos isla. Nos tin asina tantu talento, like it is crazy. Bo sa kon? Mi ta ègt leuk. Echt leuk. Maña un kopi tambe pa mi verjaardag. Mi ta bai us'é aki rato pa mi bebe mi te ora mi ta bai drumi. By the way, mi a kuma un te nobo di pa drumi anochi. Esaki si no ta smaak brua. Mi ta share ku boso un be aki. Pero of ya mas aki rato ora mi ta bai drumi mi ta share ku boso. Pero hopi bunita. Check it out si bo tin si bo ke support un local. Esaki tambe ta di nan. Esaki ta su samenwerking hunto ku Kokolishi Curaçao. Wak. E ta e handelskade de necklace. E kas e pantnan kaminda peña ta keda na Kòrsou e mi ta e ku esei na handelskade. Si bo ta di Kòrsou bo sa ki mi ta papiando di dje. Ieder geval that's it. Mi ta bai saka mi potretnan ku mi tiktoknan en all of that. Mi telefòn ta bezig ta karga si esei si ta un diki laf. Pasobra eigenlijk mi kier a usa mi telefòn pa saka e potretnan. Pero mi ta warda mi telefòn karga un tiki pa mi saka mi potretnan ku mi tiktok. Yes. Ok amiga mi a caba cu mi portretnan nan a sali super cute mi ta bay post un bek riba Instagram pero mi ta kere mi ta bay saca pa di TikTok tambe pasobra esey ta e platform nobo no solo a sali mi ta saca pa di portret mas hold up. E amiga, mi a kaba ku mi potretnan i tur mi otro bomboshinan. Anto, mi a bin bei ku eigenlijk ta e pan ku webo ku Ben a drecha awe mi a so mi a kome. Mi a hasi ègt un hopi mal job awe di take care di mi mes. Anto riba esei mi ta bai hasi e kos mas erg dor di yena mi stoma ku mas pruminga pason mi ta bai kome un knoppers, ok? Mi ke laba e tayon aki. Tanten mi ta wara Ben bin kas pasobra el a ofresé pa kushiná kaba mi ta taña ta leuk e tin bai para laba tayo tambe. Aunke ke ta mèshu e tayon aki. Anyway, laat mi laba e tayon aki. Hallo amigas. Par di ora a pasa, mi a papia na ku telefòn ku mi mama, mi a chelele ku mi ruman tambe, basta rato na telefòn. Anto, ya, mi hasi nada ègt bijzonder awe, sorry pa esei. Mi ta spera ku e vlog aki ta largu genoeg, ku mi a spaar, ku mi tin genoeg content of whatever. Pero mi ta kere mi ta bai kita mi make-up, pasobra mi a kansa, anto ta hasi hopi friu. Dus mi ta kere mi ta bai dal un baño. By the way no, mi ke sa e koi ta ègt koi hende pretu. Bo ta sinti friu bo tin ku dal un baño. Bo tin doló bo tin ku dal un baño. Bo tin soño bo tin ku dal un baño. Ta dikon baño ta kontesta riba tur kos asina pa nos ha. Tur kos ku bo sinti bo tin ku dal un baño. Ai laki den aki. Pero ieder geval mi ta bisa mi ta kita kon aki. E potretnan a sali bunita. E tiktok tambe a sali leuk te. No kor mi ta baila mi tiktok. Tatin un señora, un di mi bisiñanan. a pasa ku su kachó. Djaleu mi ta mir'é ta wak den mi woonkamer. Awor mi ta mir'é no wak. Un ta bo kachó ba bai, un ta ku bo kachó ba bai kana, di komo ta wak te aki den nan. Anto bo ta yegando serka, ainda bo ta wou aki den, manera nunka bo yega mira un hende baila. Ora bo ta un vlogger, anto bo ta riba kaya, hende ta wak bo. Den bo kas tampoko bo no por baila bo ko trankil, pasobra tambe hende ta wak bo. Ai ai, ieder geval, mi a baila mi koma i sa man zwaai. Bai follow mi riba TikTok si bo ke mira henter e video. Ma, ah, otro un kos tambe, mi a lubida mes ku, mi sa ku mi a bisa koki kaba, pero mi a lubida mes ku mi ta tin ku post un video awe. Dus mi a post e video, anto mi a lubida i traha e thumbnail, e kaft di e video. Mi a lubida mi awo video ta seki bai live loga mi pone kaf dus ta ta na gewoon ku e mane un pida den e video post esei komo e potret e kaft dje video ma ya mi den pura ta bai fix e parti ei pa e por bai live pero ya in ieder geval esei ta ta e updates nan di awe mañan mi tin ku mi awe si mi ta bai drumi trempan pasobra mañan ku Dios ke mi tin ku kome mas mion anto mi tin ku Mi ke tin mas tantu na mi dia tambe. Mañan tambe awaseru ta supposed di kai, pero mañan si mi tin kunes. Mañan si pa kai mi boy pasobra mi tin par di kos ku mi ke bai hasi, anto mi no ke pa tur mi dia libernan pasa voorbij asina ki anto goma keda na kas. Bo sa kon? Ta zonde. Ta ègt zonde. Pero in ieder geval, mi a kita e stenchinan. E look a sali bunito si uiteindelijk. Prome mi tabata echt sa ku mi tabata echt gustele, pero al final e tabata leuk toch, mi a gustele. No pa sali bai kaya kuné si. Dis pa saka potret leuk oko, ma e echt leuk. Mi a kome e chukulati ei, yena mi barika ku vruminga. Anto awor aki mi ta bezig survive riba e koi ketu bai. Anto ora ku mi bira ku mi haña hamber anto ku Mi Eda tut cambio ora e ke bisa ku mi ta dragon, ku mi ta un draak. Asina e ta yama mi. Pero te mes ta buska pasobra un fechi ora. Anyway yu amiga mi ta bai dal un baño, mi ta papia ku bo ora mi bin bek. Mi ta bolbe bai mustra bo henter e shower routine ei pasobra awor kisita kon. Oh! Ey, awe tambe no. Mi ta sinta na misa ku ta Eunice of ku ta Yuna su boyfriend Franklin a sera mi bentana na mal ordu. Na mal ordu el a sera mi bentana. Bram! Manera ku e ta paga huur aki den. No, no, mi ta hopi kansa di Eunice ku Franklin ku ki karaho, mi sa ki karaho yama nan pero mi ta kansa di e wega di storm aki. Ta basta awo si Eunice ku Franklin. Ok, ta basta. Un hende no a evita bosan in the first place. Anto ta, ta bira hoog tijd pa bosan. Is het Mm. Amigas sí, mami. Wat ga je de amigas zeggen? Amigas! Amigas! Oh, kom zitten bij je amigas. Ai. Na mi kuminda ta. Hallo? Hm? Mi kuminda. Hm? Je moet opscheppen. No. Het was zo lekker dat ik niet ben vergeten om voor je op te scheppen. Benayo. Zoals ik goloso. Unda mi kuminda na? Danki! Ata aki amiga nos tin bruine bonen. Bonchi. Laat me haci un taste test pa bosan. Nu ben ik ook een tiki. Tanto luz asina na Eneco bata tra? Bota tra na Eneco? Jennifer. Hm? Hopi dushi. Hopi dushi toch? Mhm. Amiga, mi ta bai come mi cuminda. En dan mi ta papia cu bo ora mi caba. Bon? Bon. Bon, bon, bon. Mi ta sinti mane mi no. Moet ik dat doen? No, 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 no. Wat heb je met de shisado gedaan, schat? De shisado is waar de shisado moet zijn. Zit daaronder? Ja. Want jij wilt het, zet het niet daar. Zet het niet daar? Ja, want wanneer het lekt, ruim je het ook niet op. Benayo. Oh, oh, Benayo, ja, ja. E cosa ki ta un exposé? Ha? Hey. Expose what expose me? Did I ask you to be in your content? Mevrouw Rutte? No yama mi mevrouw Rutte. Ami tin niks te maken ku kos ku Rutte Die ta mensen hasi. zomaar in oorlog wil brengen? No, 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 no. Berayo. Flour. You put the damn thing upstairs, make it dirty and I had to clean it up. Okay, Benny, I'm And sorry. you watch me clean it up. En dan wil je het weer gaan zetten. Dacht het niet! Okay, Benny, mi ta pone e kos den kashi Si, abou. si, se! Danki. No, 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 no. Tin mester papia palabra malu si. Mi me papia basta caba. Amiga, yo mané bo ta mira, awe ta e siguiente dia. Ayer mi no ta tin energia mas pa sigui vlog. Mi ta ta cansa, mi ta kere e workout ei tambe. A mata bo amiga, ok? Ok. Pero awe mi ta sigui ke vlog. Aha. Awe mi ta sigui ke vlog. E vlog aki lo bai live riba. Amigos! Kom bij, kom bij amigos! Sè! Ke a pasa? Kea ni amiga, kea ni amigas. Kiko ma bo por papia? Mi amigos. No, kiko. Oh my God, amiga mi ta check it ku bo peki. You know what's up? Ain't nothing I won't do, I won't do for your body. So give me all you got right now. I know I'm yours, baby. So come give me love. You know you're mine, baby. Pan cu sausage, amiga, ki bo sa di koe. Antes e cosa ki tabata un struggle meal, pero not anymore. Cosa ki ta baha boño. Mm, mm, mm. Mi ta bai caba di bende e cosa ki den mi cara. Bebe mi koffie. Anto despues mi ta bai get ready pa nos bai keiru. Bon? Como cu mi a mustra ayer a caba un tiki con mi ta get ready. Lo mi tune in back ora mi ta cla caba pa nos para un tiki tempo. Ok? Aho aki tin tres or ma saca par di potret tambe tiktok content pa instagram ando mi ta kere awo si mi ta cla pa mi sali cas awa sero tambe ta cay un rato pero awo aki si mi ta bay sali cas mi ta kere mi bay shu cafe prome mi ta bay come un pannekoekje eynanan pa lunch anto despues mi ta sigui cu mi otro cosnan cu mi kier a haci awe pero bamonos bamonos. Sola sali solo. Amiga, nos ta na Shu Cafe. Um, no tin un que den miso. Pero nos ta bay come algo dushi pa lunch. Esaki ta e outfit of the day. Ooh, ami ta firma pa di B-roll pa bosan. Si bosan ta na Antwerpen ooit, pasa na Shu Café. Ta un café masha masha leuk me e no ta caro. Anto nan koe come nan ta masha masha dushi. Mi ta bay musta bosan un beki si. Bon? Pero I can't believe that you came into my life. You made me feel again. Now it's my turn. You say you've always been a little bit shy. But I can put an end to your fears. Let me show you a place where you gon' wanna move your feet until they start to bleed. DJ, take it away. Tonight is all for you and me. So baby, spin and let the music begin. I know you feel it within. So go ahead and just spin, just spin for me. Won't you spin? Don't let the doubt in you win. I know you feel it within. So go ahead and just spin, just spin for me. Won't you? I know it's hard for you to give it a try, but you are not alone. I'm here with you. Ok amiga, m'a sali Shu Café tabata echt delicious. Pero anyways, mi ta bai yendo awor aki Albert Heijn. Anto einan mi ta bai cumpra algun snack cu cos pa nos haya weekend. Anto despues dje esey mi ke bai Zara eigenlijk, pero mi no sa cu mi ta bai rete, pero mi ta bai purba. Ok, pero e kos di mas belangrijk ta Albert Heijn. So let's go! Ella quiere más de lo que vamos a hacer en París andaré Julia. Baila un poquito más, acércate a mi mamá Que vamos a hacerlo una vez más Ella baila pero no dice nada Su booty lo expresaba con perreíto y con dembow Sabe bien que ha sido la estrella Dándole al reggaetón, ton, ton, ya Y empieza el flow Esta es la nueva era pero baila todo Baila una de Maluma y Tego Calderón La nena está bien puesta pa' cualquier canción No tabaco y ron y empieza el flow Esta es la nueva era pero baila todo Baila una de Maluma y Tego Calderón La nena está bien puesta pa' cualquier canción No tabaco y ron, ron, Ella ron quiere más de lo que vamos a hacer en París andaré Julia Baila un poquito más Acércate a mi mamá Que vamos a hacerlo una vez más Yeah, El que más ladra come hueso El que a ti te baila sabe eso Y nos ponemos bien traviesos Esos son efectos del proceso Zie je het al even zo. Of zet het in een bakje, dan zal ik het morgen bakken. Oké. Is dat genoeg? Ja, dan ga ik met die andere mixen. Hey amiga, mi a yega kas back. Benny tambe a yega kas back for di trabou. Anto mi di laga mi share ku bosan kiko mi a kumpra na Albert Heijn. Mi a disidí ku mi ta bai Zara otro dia. Pa ta franco ku bo mi no gusta e Zara den stad masha. Esun den shopping center Wijnegem, bo ta haya mas tantu kos, bo ta haya diferente kos tambe, anto e ta hopi mas overzichtelijk, anto e no ta druk manera esun di stad. Waarom? Daarom wat? Je was naar Wijnegem. Wanneer? Net. Nee, ik was naar Wijnegem vorige week, toch? Oh, Ik vertelde over de Zara in de Wijnegem, oh oké. dat die overzichtelijker is. Oh, Oké, oké. Ja. Zie dus in ieder geval, maar die die komt Waarom erbij. had je precies met mij thuis kwam? Ah nee, ik ben daar uitgestapt. Daar. Waar? Zag je me toen ik naar huis kwam? Nee, ik zag Ah. je alleen bij de garage. Oh, oké, oké. Ah, je hebt hem voorbij zien gaan toen je thuis kwam? Ik zag mijn bus langs gaan, daarom. Ah, oké. Nee. In ieder geval, amiga. Dus, um, mi a disidí ku mi ta bai esun na Wijnegem un otro dia. Mi gusta esei hopi mas tantu. Anto pa ta eerlijk ku bo, mi a echt skremen for di dia Eunice ku su boyfriend Franklin a bin hasi desaster. Ku mi a keda pega na mall, mi a echt skremen di bai kana pompa na mall sin ku tin mester. Dus, mi a bai na Shu Café, despues di Shu Café mi a bai Albert Heijn. Anto na Albert Heijn mi a disidí gewoon ku e bus bin kas. Anto awor aki mi ta bai share ku bosan mi haul. Benny ta blo buska manera di brua kos. Anyways, tur e kosnan aki mi a kumpra ku mi maaltijd checks. Esei ta un karchi ku bo ta haña na België aki di bo trabou. Anto pa kada un dia ku bo tra, bo ta haña dies euro. Dus pa luna ongeveer, dor ku mi ta tra kuater dia so pa siman, mi ta haña manera un shen sesenta euro asina. Ieder geval, mi a kumpra kòfibonen, mi gusta mi kòfi, anto mi mester di mi kòfi pa mi haña mi personalidat tur meinta. Dus mi a kumpra mi kòfi, mi a kumpra un pizza pasobra mañana ku Josken mi tin ku traha, mi di por ta pa lunch mi por traha e pizza aki. Unda mi pone? Mi pone aki nan eventjes. Mi a kumpra strawberry pa mi ches kuné, anto plus pa mi por kome meinta. Pasobra ku ora mi ta bebe mi kòfi tin bia mi gusta kome pari strawberry. Mi a kumpra un saku di chips. Mi a kumpra tambe popcorn. Mi a kumpra tambe cranberry mix. Anto ku pinda cashew. E, e, ta ki model? Pinda cashew honey mix. Mi a kumpra dos djesei. Bai pone den kashi pa mi. Ik ben hier bezig met die kome. Bon, kuminda. Ik ben bezig met die kuminda. Mi a kumpra un busje tambe di Pringles. Anto mi a kumpra p'e hòmber aki tambe un ka di Cadillacs. Mm. No? No. You wanna mess up my, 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 my training regime. Ajo, ik wou gewoon aardig zijn. Maar Oh, maar dankjewel, mijn schatje. Nou. Mag ik, mag ik bellen of moet ik wachten tot... Je mag bellen hoor. Maar kom maar met un koi karamel. Kom, stroopje di karamel pa den mi koffie. Sorry, den den kashi. Anto mi a kumpra tambe Ventimas Lemonade pa mi tra gin tonics. Por ta awenochi mes. Mi a kumpra esaki tambe di Hugo, pasobra mi por a kis. Mi por a kis kua drink mi kier a bai tra. Dus mi di, un ta nada. Mañan tambe por ta despues di mi shift, lo mi tin gana. Mi a kumpra esaki tambe amber kin gusta pa mi kumpra por aki. En ke? Anto mi a kumpra tambe kashipete gewoon di ku smaak di konoflo i rosemary. Mi sa kita rosemary na papiamentu. Dus yes, esei ta e haul. Mi ta bai pone e kon aki. Anto mi ta kere, nos tin bonchi tambe ainda di ayer, dus mi ta bai kome esei. Pero mi ta kere mi ta bai kambia paña pa mi kuminsá chill. Por ta mi dal un baño tambe, kita make-up, kita tur kos. Pero mi a sinti mi ègt great awe. Mi ta hopi kontento ku mi a sali kas. Anke ku ta un koi kens bai dis dal un kofi un kos. Un ta pasobra bo bo tin kofi na kas of bo tin te na kas ta nifiká ku bo tin ku trahe na kas. Self care ta nifiká tambe sali ku bo mes, bai un date chikitu, sinta bebe un kos, sali distraí bo mente. Anto vooral awor aki den e temporada ku nos keda den kas hopi, mi ta haña esei ègt hopi importante. Dus, ya, that is that. Mi ta konsehá tur hende pa hasié now every now and then. Anto bra, ki mas mi tin di bisa boso? Nada mas eigenlijk. Sí, nada mas. Nada mas. Mi ta kere mi ta papia ku boso un bes aki, ok? Amiga, bo amiga ta bañá. Ma laba mi cara, laba mi body. Un tip ku mi ke duna bo, si bo ta un hende tambe ku gusta hala kabei na un, sea ta na dundu òf den ponytail, tur anochi si bo a usa edge control anto bo kabes ta ta di glue, bo kabei ta ta di glue na bo kabes, rinse bo kabes dis ku awa aki dilanti, lòs e kabeinan. Si yòn. Bo kabei ta keda pegá manera kore lagu anto mas produkto bo pone riba dje mas bo ta plate pero ora bo ta drumi anto bo move ku kos riba bo kusinchi òf riba bo satin bonnet whatever e kabei ku ta di plak na bo kabes e ta kibra e tin hopi mas chèns di kibra asina a pasa mi na e banda aki tambe si bo ta mira un tiki mi ta sinti manera e kabei aki banda a bira manera un tiki e ta keda manera un tiki kome bo sa kon. Di mes bo no tin mester hasi loke mi ta bisa bo, pero no bin reclama si ora bo kabei keda bane kacho limpia, ora ku tu bo kabei kai, ok? Mi di mi ta bisa bo pa bo sa amiga, dal bo kabei un rins anochi, ora bo ta baña, dis rins bo kabei kite kita e un tiki dje produkto pa asina bo kabei ta gewoon los, bo sa kon? Mi di e little tip ei mi ta duna bosan. Ma basha, ma yena mi kanika di awa tambe, so mi bebe dje tandi, mi a bebe un so awe. Anto di mes, nos ta kuida nos kuero ku eseinan, pero e limpiesa mes mes ta kuminsá di paden. Anto tur kos ta krese ku awa. Bo ta limpia bo kurpa ku awa. Di paden di bo kuba tambe bo tin ku limpia ku awa. Bo kabei ta krese dor di bebe awa. Bo skin ta kuminsá bira glowy dor di bebe awa. Tur kos ta kuminsá i kaba na awa. Dus, anto plus, si bo no ta bebe sufisiente awa, amiga yu, eh, mi, bo sa kiko? Lami stop, lami stop. Mi ta bai bisa dos kos ku mi mama no ta keda masha kontentu ku mi. Pero ieder geval, bebe awa dus. Esei ta mi message pa awe. Pero mi ta sinti ku e vlog aki ta birando hopi largo. Ta birando tempo tambe pa mi kuminsá edit e. Dus mi ta kere un bes aki mi ta bai laga bo, amiga. Mi ta spera bo a enjoy e video aki. No laga sa manera kiko mas bo ke mira di e vlognan aki. Mi a pensa tambe di hasi manera kisas pari story time. Awor aki mi tin ku anunsiá tambe di e videonan na ingles. Ku boso a kuminsá ku mi a primintí ku e dos videonan zondag ku woensdag ta bai ta na ingles. Pe anto e videonan na papiamento ta bai ta riba djabièrnè pero e kos ei no ta haalbaar. Lenga for mi ta asina ki mes amiga poko dia na mi ta ta ègt kompletamente burnt down. Boso kon Christy ku Daniela ta ta suppose di bin Antwerpen bin keiru mi di ta leuk mi ta ta pa bai hasi es video ei na papiamento mi di nos ta e vlog kana boso kon mi ta bin mustra boso ègt manera a la turista ora bo bin Antwerpen kiko ta e kosnan ku bo por hasi mira kiu. Eunice ku Franklin a pasa bisa, mm Bosan ta bai nunca minda, ta wor, nada un ta wor di vlog. Hey, hopi jammer man e koe, sa? Hopi jammer. Pero ja, ieder geval, esei ta e kosnan ku mi ta tin di bisa. Ah, un kos mas ku mi tin di bisa bosan, e koki no tin nada te maka ku skincare, pero un kos mas ku mi tin di bisa bosan ta ku si bo ta usa foil den bo air fryer, bo tin ku stop inmediatamente, ok? Onmiddellijk. Un amiga, cual ta Angelica Jacobs, a manda un TikTok. Den cual un hende su air fryer a bula, a ontplof, amiga. Dus si bo ta un hende cu bay mira den mi video of bo me a tuma e initiatief di pone foil den bo air fryer pa spaar tempo, anto pa tene e air fryer limpi, bo tin cu stop. Bo por sigui tambe, pero ora bo cas bula no bin bisa ta ami of cu ta den mi videonan pa mira. Ba mira si, pero m'a bisa bo ora ki tambe pa bo stop, ok? Mi ta bisa na e videonan na ingles tambe. Pero anyways, esey ta tur loke mi ta tin pa bo. Awor aki mi ta bay kita e cosnan aki fecha cama, tur e versierselnan aki, anto pa mi cuminsa edit, ok? Kòrda duna e video aki un thumbs up, laga un comment, laga mi sa komo ta hañando e videonan na papiamentu aki. Anto un bia mas mi sa ku mi a primintí ku mi ta bai hasi e videonan aki un òf dos bia pa luna, anto den e kas aki e ta kai den luna di febrüari, dus mas si sikiera unu. Mi ta bai hasi mi best si pa hasi hasi nan mas konsistent, pero please purba tene na kuenta ku ta un hende mi ta, ta mi so tin ku film, ta mi so tin ku edit. Mi so tin ku pensa tur e ideanan pa taka tur video. Dus si bo tin ideanan leuk, kosnan leuk ku mi por hasi, kosnan diferente, challenges. Basta ta ko di prank ku kos si, sorry mi no ta bai prank Benny, pasobra mi ta mi no ta kere den e videonan di prank nei, sorry mi mi no ta kere den nan. Anto mi ta nos ta basta grandi pa mi bai sinta prank un hòmber grandi. Pasobra kon un bia e hòmber ke a prank mi, prank mi, ey mi a riba e para den hospital pasobra mi korason a ripara di spanto ku bo a spanta. Dus no. No, nos no ta hasi e tipo di kosnan riba e channel aki, ok? Anyways, mi ta bai laga bosan. Danki pa wak e vlog aki. Anto mi ta aprecia bosan masha, masha, masha hopi mes. Dus echt super, super danki pa wak, pa e support. Mi ta mira bosan tur kaminda. Follow mi riba Instagram, riba TikTok. E na mi ta Ya, mi ta bai purba di ta mas actief einanan, pero e video of portret nee ta algo cu ta mas simpel pa upload en bes di henter un vlog. Dus den e meantime, ora mi no ta riba YouTube, mi ta riba e otro platform nai. Dus follow mi, tur caminda mi yama Jennifer Ross. Anto mi ta spera di mira bo soon den un video nobo, sea ta na ingles, papiamentu, nos lo mira. Pero see you soon and I love you so so much. Bye amiga! Yeah, we could be the greatest if you just give us a chance.